Happy birthday, Kuya! Ingat kayo lagi dyan, maging sa trabaho mo. Patuloy sana na lagi kang malusog naman talaga. Ikaw, Sel. Happy birthday, Kuya! Palagi ka rin pong mag-iingat, tsaka mahal ka namin. Happy birthday ulit, Kuya. Sana marami pang birthday ang mararating mo para lagi tayong masaya. Happy birthday. Ingat kayo lagi. I love you, Kuya! Happy 60th birthday, Daddy Salden. Many more birthdays and blessings to come. Happy birthday po. Happy birthday, Daddy Salde. Pasensya na po, hindi po ako makakapunta dyan. Bawal po kasi. Sa susunod po, kapag naging RN na po ako. Ang wish ko po sa Tito is, mag-iingat po kayo lagi. And yung mga kinakain nyo po, dapat healthy. Mahal na mahal po namin kayo. Midshipman Bernabe. Happy birthday po, Tito Salde. More birthdays to come. God bless. Daddy Salde, I love you po. Happy birthday. Ingat palagi. I love you. I'm Daddy. Love you. Love you. Mwah. Nah. Ingat. Ingat. Say happy birthday, Tito Salde. Sige, Daddy. Happy birthday. Ayun na. Happy birthday.